El pueblo estaba rodeado de montañas que se inclinaban hacia un río ancho. Las calles eran de tierra apisonada, y los niños jugaban con latas vacías que se convertían en balones. En los balcones, las radios dejaban escapar boleros y tangos, mezclados con noticias que nadie terminaba de creer. Era la década de los 70, cuando el mundo parecía debatirse entre quedarse quieto o empezar a correr. Ella se llamaba Mariana, hija de un campesino curtido por el sol y de una mujer que vendía arepas en 1900 en la plaza. Sus manos eran ágiles para desgranar mazorcas, pero su imaginación iba más allá del campo. En las noches, leía a escondidas los libros que el maestro de la escuela le prestaba. Soñaba con estudiar, con viajar, con escribir su propia historia en un cuaderno que aún estaba en blanco. Él llegó una tarde de lluvia, con una guitarra colgada al hombro y un sombrero que lo hacía parecer más adulto de lo que era. Se llamaba Esteban. Venía de la ciudad, huyendo de un futuro que parecía encadenarlo a trabajos sin alma. En su voz había un eco de plazas ruidosas, de protestas recientes, de canciones que hablaban de libertad. El pueblo lo miró con desconfianza. Era forastero, y los forasteros siempre traen ruido. El primer cruce entre ellos fue en la plaza, frente a la iglesia. Mariana llevaba un canasto de verduras. Esteban afinaba la guitarra. El sonido la detuvo, porque no era el típico vals que tocaban los viejos, sino una melodía distinta, llena de nostalgia y promesas. ¿Dónde aprendiste a tocar así?, preguntó ella, sin timidez. «De los caminos», respondió él, «y de escuchar más que de hablar». Ese fue el inicio de algo que ninguno de los dos supo nombrar. Esteban empezó a quedarse en el pueblo más de lo esperado. Tocaba en las cantinas, enseñaba a los niños a sacar acordes básicos, y dormía en una habitación que le prestó la viuda del herrero. Mariana lo buscaba con pretextos: preguntar por una canción, pedirle que afinara una guitarra vieja. Poco a poco, las conversaciones se alargaban. Ella hablaba de libros, él de canciones. Los dos compartían la sensación de que la vida les quedaba estrecha. Pero el pueblo no veía con buenos ojos a Esteban. Los mayores murmuraban que traía ideas peligrosas. El cura lo señalaba como un joven sin raíces. El padre de Mariana, un hombre recio, lo consideraba una distracción. «Las canciones no llenan ollas», decía golpeando la mesa. Mariana bajaba la cabeza, pero en su pecho el eco de la guitarra era más fuerte que cualquier sermón. Una noche, después de una fiesta patronal, se refugiaron bajo el alero de la iglesia. La lluvia caía con fuerza, y Esteban comenzó a tocar una melodía suave. Mariana lo observaba en silencio. «Cuando tocas, parece que el mundo se detuviera», dijo ella. «Y cuando me miras, parece que empieza», respondió él. No hubo beso aún, pero sí un pacto invisible que los unió más que las palabras. Desde entonces, se buscaban en cada esquina. Caminaban por el río, compartían historias, hablaban de sueños. Mariana quería estudiar en la ciudad, Esteban quería grabar sus canciones. Los dos sabían que el pueblo no sería suficiente. La esperanza crecía, pero también la tensión. Cuanto más cerca estaban, más fuerte era la resistencia de quienes los rodeaban. Una tarde, el padre de Mariana lo enfrentó en la plaza. «Aléjate de mi hija», dijo con machete en mano. Los hombres del pueblo observaron desde lejos. Esteban sostuvo la mirada sin retroceder. «No vine a robar nada», respondió. «Vine a dar lo único que tengo: canciones y respeto». El silencio fue largo. Mariana, desde la ventana, entendió que ese amor iba a costarles caro. Las canciones de Esteban empezaron a hablar del pueblo, de la tierra, de la esperanza. Los jóvenes lo escuchaban con admiración, los mayores con miedo. Una copla en la cantina decía: «El río lleva cadenas, pero también sueños». Era su manera de decir que la libertad no se mata con cuchicheos. Un día llegó al pueblo un rumor. Había disturbios en la capital, estudiantes perseguidos, músicos arrestados. Esteban guardó silencio, pero Mariana notó la sombra en sus ojos. «¿Tú también cantabas esas canciones?», preguntó. «Yo también», admitió él. «Y por eso estoy aquí, buscando un lugar donde cantar no sea pecado». Ella entendió entonces que amarlo era también compartir un peligro. La noche siguiente, mientras caminaban junto al río, escucharon pasos detrás. 3 hombres del pueblo, enviados por el padre.
Los seguían con antorchas. Mariana, vuelve a casa, ordenaron. Esteban la tomó de la mano. El río reflejaba el fuego, y en medio de esa luz temblorosa, se dieron su primer beso, antes de correr entre los cañaverales. La persecución comenzó, y con ella, la certeza de que el amor ya no podía esconderse. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en 1900. Murmullos. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El río repetía la historia en murmullos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. Las casas de adobe guardaban rumores. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las casas de adobe guardaban rumores. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El amor, en los 70, era también resistencia. Las casas de adobe guardaban rumores. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. La plaza olía a maíz y aguardiente. El amor, en los 70, era también resistencia. La plaza olía a maíz y aguardiente. El amor, en los 70, era también resistencia. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes.
Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia, en murmullos. Las casas de adobe guardaban rumores. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El amor, en los 70, era también resistencia. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El río repetía la historia en murmullos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El amor, en los 70, era también resistencia. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. El río reflejaba antorchas y miedos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las casas de adobe guardaban rumores. El amor, en los 70, era también resistencia. Las casas de adobe guardaban rumores. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las casas de adobe guardaban rumores. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El amor, en los 70, era también resistencia. La plaza olía a maíz y aguardiente. El río repetía la historia en murmullos. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes.
Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. La plaza olía a maíz y aguardiente. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. La plaza olía a maíz y aguardiente. El amor, en los 70, era también resistencia. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. El río reflejaba antorchas y miedos. El amor, en los 70, era también resistencia. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. El amor, en los 70, era también resistencia. La plaza olía a maíz y aguardiente. El amor, en los 70, era también resistencia. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. La plaza olía a maíz y aguardiente. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El río reflejaba antorchas y miedos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. La plaza olía a maíz y aguardiente. El río repetía la historia en murmullos. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El río repetía la historia en murmullos. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. Las guitarras
guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las casas de adobe guardaban rumores. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El amor, en los 70, era también resistencia. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. Las casas de adobe guardaban rumores. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las casas de adobe guardaban rumores. El amor, en los 70, era también resistencia. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El río repetía la historia en murmullos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El río repetía la historia en murmullos. Las casas de adobe guardaban rumores. El amor, en los 70, era también resistencia. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El río repetía la historia en murmullos. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El amor, en los 70, era también resistencia. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El río repetía la historia en murmullos. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. La plaza olía a maíz y aguardiente. El amor, en los 70,
era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. La plaza olía a maíz y aguardiente. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El río repetía la historia en murmullos. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El río reflejaba antorchas y miedos. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las casas de adobe guardaban rumores. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. La plaza olía a maíz y aguardiente. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El amor, en los 70, era también resistencia. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El amor, en los 70, era también resistencia. Las casas de adobe guardaban rumores. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. La plaza olía a maíz y aguardiente. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El amor, en los 70, era también resistencia. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. La plaza olía a maíz y aguardiente. El amor, en los 70, era también resistencia. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El río repetía la historia en murmullos. Las casas de adobe guardaban rumores. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El río reflejaba antorchas y miedos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El río reflejaba antorchas y miedos. Las montañas observaban con paciencia de siglos. Las casas de adobe guardaban rumores. El río repetía la historia en murmullos.
La plaza olía a maíz y aguardiente. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. El río reflejaba antorchas y miedos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El amor, en los 70, era también resistencia. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. Las cantinas cantaban más fuerte que los rezos. El pueblo dormía temprano, pero los sueños no. El río reflejaba antorchas y miedos. El río repetía la historia en murmullos. Las casas de adobe guardaban rumores. Las montañas observaban con paciencia de siglos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. El río repetía la historia en murmullos. El camino de tierra se llenaba de huellas jóvenes. Las guitarras guardaban secretos que no cabían en palabras. La plaza olía a maíz y aguardiente. El río repetía la historia en murmullos.